Mój przyjaciel niedźwiedź. A co on tak stoi? Zamurowało go. Ej, chyba się zbagował coś. Misiu! Oczko! Oczko mu zaszczeliłem. Temu... Co się dzieje, panie misiu? W nosek mu szczelę. A masz. Patrzcie, możecie się... Fuj, pryszcze ma. Patrzcie, jakie syfy. To by się nadawało na ten kanał tej baby, co syfy wyciska, nie? To za Steama. O kurwa!